Itu lapis sekali. Tiba-tiba ada jualan guys. Pak mau pak? Berapa? Satu aja. Oke, ini ya. Aku tes dulu ini rasa apa. Keju. Nanti kita akan makan. Kita lapar ya. Halo. Apa kamu? Aku mau makan rasa coklat. Ini lihat deh. Kita mukbang lagi setelah sebulan kayaknya ada ya kan. Sebulan nggak mukbang ya. Akhirnya kita mukbang makan wafer. Apa ya? Wafer ya wafer. Astor. Astor. Ya. Oke banget guys. Apa? Saya lebih suka rasa keju atau rasa coklat kalau bakpia ya. Kalau aku rasa keju. Coklat. Kenapa dikasih keju? Lebih tumet. Coklat lebih manis. Aku tinggal sekali suap lagi. Gigitan terakhir. Aku dapet. Bye bye.